Sithokoze bakwethu, namhlanje ngisakhamba noNdabezitha, ngiNdabezitha ngisonyoni. Lapha ebukhosini bakwaSozilani koMarhagi wesibili. Lapha bakwethu siphethe indaba nasiya, indaba yokuhlawula Ndabezitha. Fumaniseka bona umuntu unomntwana emzini othize le kuwambonani, umntwana lo sekakhulile azi ukuthi batjho hayi mina ngamhlawula umntwana lo, umntwana lo ngwami ngamhlawula. Ndabezitha, lapha kuhlawulwa ini? Sihlawula umntwana nofana sihlawula umuzi ukuthi ngona emzini loya bawulethile umlando ekhaya? Sihlawula ini lapha, sihlawula umntwana nofana sihlawula umuzi? Ngiyathokoza Sibanyoni, umbuzo omhle kangaka. Kuhlawulwa umuzi, kuhlawulwa umuzi, akuhlawulwa umntwana. Kuhlawulwa umuzi kusho ukuthi ukuba uphule umntazana idolo, unomlandu emzini loyo, unomlandu. Ngokuya ngekambiso yesikhethu, umntazana wayengabi nomntwana asesekhabo, wayeba nomntwana kwakhe selendile. Nokutsho ukuthi isokana belingabi nomntwana lingakathathi. Bekumele libe nomntwana ngakwalo. Manje umzilo kuba yini uhlawule? Ngoba ubaba wekhaya pha munye, na akubi nobaba wesibili la noma kukwabani. No ngikho umzilo okumele uhlawulwe nakwenzekile wawenza umlando, wawuphula umlando wakosozibani idolo. Awuhlawuli umntwana, uhlawula umuzi loyo. Ngamanye amagama umzi loyo udelele noma ufelimagile ukuthi-ke nabo inyanya zalapho zicole zithokoze, kumele kube nento oyikhiphako okuyikomo ezokuhlawula umuzi lo. No Ndabezitha, iyezwakala. Ngiyacabanga bakwethu nizwileke namhlanje bona ahlawuli umntwana, kuhlawulwa umuzi. Kanengi-ke Sibanyoni, abantu abatsha khulukhulu banamhlanje, umuntu uthi ningabika umlando ekhabo, eze ubabakhe awuhlawule ngoba mdala uyasazi isintu. Emva kokuhlawula emzini lokuvela umntwana, nikhambe niyokubika umntwana loyo ekhabo lesokanelo ukuthi kazi la kosozibani siphiwe umntwana, akaphiwa bona umntwana lusesengwala, siphiwe umntwana siyobabikela kuphela. Ndani-ke yena nabazomtshela uyise ofunina athi wena Sipho lapha kwazibani bani ukazi unomntwana, umntwana akho msana ufumntazana, athoma jakatule lapho-ke ngoba ukhohliswe ngunina noma ubabakhe wathi uphiwe umntwana kuzibani. Akabi ukuba nomntwana yena, usesenomlando kuphela into anayo emzini loyo. Ajikeke kusasa eze ngesilahla, ajame egeni, abethi imbhele ezilili pebebhele pele, ngifuna umntwana wami, ngifuna umntwana wami, ngifuna umntwana wami. Ufuna uphi umntwana? Muphi umntwana? Musa, awunamntwana. Umntwana wakho ozombiza umntwana wakho, uyokuthoma uba nomntwana wakho kwakho. Hayi lapha. Hayi emzini abantu. Emzini abantu apha. Bakwethu, nizwileke ke, nilise ukujama ngenkoloyi emzini abantu nithi basho hey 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 hey, nginomntwana lapha, umntwana ngwami. Nizwile bakwethu, siyathokoza, siyathokoza mtshana. Thokoza.